السلام عليكم، مرحبا بكم في القناه ديالي شافاتي كويزين دو موند. اليوم ان شاء الله غادي نوجد لكم كيفاش غنصاوبوا الخبز ديال الهمبرغر. طريقه سهله وسريعه وكيجي مفشش ما شاء الله. Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne. Donc aujourd'hui je vais faire une recette de pain de hamburger, et une recette vraiment facile et rapide. Donc on va commencer. Pour cette recette, donc on a besoin d'un verre de lait tiède, un verre pas vraiment rempli d'eau tiède, un œuf, 30 g de beurre à température ambiante, un peu de sel, une cuillère à soupe sucre, une cuillère à soupe levure boulangère et 600 g de farine. غادي نحتاجو لهاد الوصفه كاس ديال الحليب دافي، كاس د الماء مع مرش دافي، بيضه، 30 غرام ديال الزبده، شويه ديال الملحه، معلقه كبيره ديال السكر، معلقه كبيره ديال الخميره. دونك اول شيء غادي نديرو الماء والحليب، غادي نديرو الخميره وغادي نخليوهم ينفعلوا شويه. Donc j'ai mis le lait, l'eau et la levure. Donc je vais laisser reposer un petit peu et après on finit la recette. دابا غادي ندير نخلط الطحين ديالي مع السكر، الملح. Donc je vais mélanger la farine, le sucre, le sel. Donc après je rajoute mon œuf, نزيد البيضه، غادي نحرك. دابا غادي نجمع العجينه ديالتي بهذاك الحليب والماء والخميره. Donc je vais rajouter le mélange au lait et levure. غادي نحاول نجمع العجينه ديالتي. Il faut qu'il soit une pâte pas trop liquide, pas trop, il faut pas qu'il colle trop. Donc غادي نحاول نخدم شويه العجينه ديالتي. Je vais essayer de travailler un petit peu la pâte. Travailler un petit peu. Après je vais rajouter le beurre. Donc غنخدم العجينه ديالتي شويه، وابخي غنعاود نزيد لها الزبده. دونك دابا غادي نزيد الزبده للعجينه ديالي، نحاول ندخل الزبده مزيان. 30 غرام الزبده حراره المطبخ. Donc je vais essayer de rentrer le beurre. Bien la travailler. العجينه ديالتي ها هي دخلت لها الزبده مزيان، كتجي بهذا الشكل هذا. دابا غادي نخليها تخمر وعاد من بعد غادي نشكل الهمبرغر ديالي. Donc notre pâte elle est bien travaillée, le beurre il est bien montré. Donc maintenant je vais la laisser lever et après on finira la saucette.
البنات العجينه ديالتنا خمرات. دابا غادي نقطعها كويرات. Donc notre pâte elle est bien levée. Donc je vais essayer de faire des, si vous voulez des petits hamburgers, des moyens, donc chacun par rapport à ce qu'il aime. On va dire moyen. تقدروا توجدوهم البنات كديروهم في كونجيلاتور كيبقاو مزيانين في الكونجيلاتور. نهار تبغيو ديروا همبرغر خرجوهم. نزيد شويه لهادي. دابا غادي نديرهم في اللاطه. نقادوهم. غادي نكمل وغادي نعاود نرجع معكم. الخبيزات ديالنا هما هادو. غادي نعاودو نخليهم يرتاحوا واحد 10 ديال الدقائق ومن بعد غندهنوهم باش ندخلوهم الفرن. Ils sont comme ça, on va les laisser gonfler encore 10 minutes et après الخبيزات ديالنا ارتاحوا 10 دقائق. Donc j'ai laissé reposer mes pains encore 10 minutes. Donc là je vais les badigeonner avec le jaune d'œuf. Donc il faut faire ça tout doucement pour ne pas faire descendre la pâte. غندهنوهم بالصفر د البيض. هاد الخبز صراحه دغيا كيوجد، طريقه سهله حاولت ما امكن نبسطها. ودغيا كيخمروا. وهما ملي كديروا الكويرات بلا ما تبسطوهم لان ما خصهمش يتبسطوا، تخليوهم هكذاك باش كيتغونفلاو كيكونوا مفشوشين من الداخل. faut pas aplatir les petites boules quand on fait des boules. Il faut mettre faire des boules et les poser comme ça. غادي ندير معاهم شويه ديال الزنجلان. donc je mets un peu de graines de sésame. دابا غادي نسخن الفران ديالي على 180. غادي ندخلهم لمده 4 ساعات حيت دغيا كيطيبوا. donc je vais faire chauffer mon four à 180 degrés et donc après je vais les laisser un quart d'heure parce que ça cuit vite. à tout à l'heure. البنات الخبز همبرغر ديالنا ها هو وجد كيجي هكذا في الحقيقه، كيجي مفشش وطريقه سهله وفي الحقيقه ما كتطلبش بزاف ديال الوقت. دابا غادي نقطع لكم وحده تشوفوها من الداخل. donc notre pain hamburger donc il est comme ça, il est vraiment comme une éponge. donc je vais essayer de couper une. الخبيزات ديالنا كيجيو هكذا البنات مفشين. كنتمنى ان شاء الله هاد الطريقه تكون عجباتكم وتجربوهم، وكنقول لكم الى وصفه قديمه ان شاء الله.
Donc j'espère que la recette de hamburger maison vous a plu. Je vous dis à la prochaine recette.